Pamiarsa, pemerintah kauduhang mangda nglimbakang penerima bantuan perlindungan sosial utawi Perlinsos majeng 60% penduduk Indonesia utawi makatang 160 yuta diri krama. Angga ekonom ngusulang Perlinsos mangda kalimbakang majeng 60% penduduk Indonesia utawi majeng 160 yuta penduduk. Ekonom senior Chatib Basri nguduhang majeng 40 yuta rumah tangga luire sane nenten molihang wantuan 300.000 kantos 700.000 rupiah, nanging katincapang dados ayuta kantos 1,5 yuta rupiah. Wilangan inucap pacang nelasang anggaran kantos 40 triliun rupiah abulan, yening galah kantos 6 bulan, dadosnyane 120 triliun kantos 240 triliun rupiah. Manut dane, anggaran pemerintah sida nyangkupin pabuat Perlinsos punika. Puniki kausulang sangkaning akeh krama tuara sane kantun makarya salami pandemi, wiadin ring tengahing pamargin PPKM. Lianan punika, Chatib sane pinaka mantan Menteri Keuangan taler mapangapti, mangda pemerintah sida ngalokasiang anggaran antuk baga kesehatan sajeroning nyokong program vaksinasi. Manut dane, yening vaksinasi durung sida kantos 70%, wiadin 80%, janten kantun dangan manggih risiko pemulihan ekonomi sane nenten degdeg. Panegara sakadi Amerika Serikat antuk vaksinasi sane sampun langkungan 50%, Singapura 80% miwah Australia 80%, madue daya pemulihan sane agengan saking Indonesia ring warsa 2022. Asapunika taler anggaran kesehatan sapatutnyane prasida kawigunayang antuk ngicen subsidi arga PCR sane kantun mael, wiadin kawigunayang antuk nglimbakang sistem tur akses ring daerah. Chatib ngwewehin, pemerintah kantun ngicen anggaran sajeroning nyokong sektor UMKM, sangkaning pikolihan para pelaku UMKM kantun ngandelang kahanan perekonomian. Bali Post nguningayang.